بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه، وأشهد أن لا إله إلا الله ولي الصالحين، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أرسله بالهدى ودين الحق. أما بعد. Лераме бусулба вежарий, лераме бусулба йижарий, таханлера хьехам дийцар вай хир ду дийцаршах. Дийцаршкахь вайна хӀун пайда бу те хӀокху дийцаршкахь, вайна тӀаьхьалонна хьаэца дуккха а пайданаш ду я дац? Цхьаболу нах карабо вайна дийцарш дийца даьлча олуш берш: и дийцарш Ӏанийна кад бу-кх. Яъни бохург хӀун ду, Ӏанийна кад, яъни хилла дӀадаьлла хӀума ду иза. Цунна тӀейогӀучу ханна пайда бан буй дийцаршкахь? Бакъду, дуккха а пайданаш бу вайна вешан дахарехь тӀейогӀучу ханна, хӀунда аьлча цу дийцаршца вай нисдалархьама. АллахӀ Дала сийдолу элчане, Ӏалайхиссалату вассалам, Къуръан чохь ма дукха дийцина. Вай Къуръан тахана декъаре охьадиллича, декъашкахь кхоалгӀа дакъа Къуръан дерриге дийцарш дуьйцуш ду Дала. Церан доккха чулацам, церан боккха маьӀна дацахьара Дала кхоалгӀа дакъа Къуръан дийцарш доссор дарий? АллахӀ Дала омра деш ма боху шен сийдолу элчане Мухьаммаде, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам: «فاقصص القصص لعلهم يتفكرون». Царна дийцарш дийцахьа, я Мухьаммад, хила там бу-кх уьш ойла еш, кхетаме хир болуш. Иштта Дала сурат Юсуф чохь ма боху: «نحن نقص عليك أحسن القصص». Оха хьуна дийцаршна юкъахь хаза хир долу дийцар дуьйцу, я Мухьаммад, аьлла. Иштта Дала дуккха а меттигашкахь Къуръан ша дийцарш хьахийначу меттехь Дала ма боху, сурат Кахфи чохь а: «نحن نقص عليك نبأهم بالحق». Я Мухьаммад, оха хьуна дуьйцу, оха хьуна дуьйцу, я Мухьаммад, церан дийцарш бакъонца аьлла. АллахӀ Дала боккхачу тергамца чот еш дийцина вайна Къуръан чохь дийцарш. Иштта тахана Ӏилманчаш дуккха а кху дуьнен чохь, вай заман Ӏилманчаша, латтана бухахь хьалха хилла йолу, хьалхалера шира хилла долу къаьмнаш, шира хилла долу адамаш, церан ларш бухахь, церан латта бухахь, церан ларш талла а толлуш, церан дахарш вайна дийца гӀерташ карабо вайна, делахь цхьайолчохь нийса оьгуш, цхьаболчохь дуккха а гӀалаташ оьгуш. Амма АллахӀ Дала бен ала йиш яц ма-дарра шен хилла долу хьалхалера дийцарш. Амма АллахӀ Дала Къуръан чохь ма-дарра хьадийцина бакъонца дийцарш, иштта цуьнан шен сийдолу элчанехула а, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, вайна дийцина хаза хир долу дийцарш. АллахӀ Дала шега омра ма-дарра: «فاقصص القصص», я Мухьаммад, дийцарш дийца царна. Таханлера вай дийцар, таханлера дийцарх вай пайда а хир бу, иншааллаху таӀала. Адам-пайхамар АллахӀ Дала кхоллар а, ша Адам-пайхамар Дала кхоьллинчу хенахь цунна гайтина долуш долу сурт а. Иштта Тирмизи чохь дийцина хьадис ду хӀара, Ӏан Аби ХӀурайрата, Абу ХӀурайрас дийцина хьадис ду хӀара, Дела реза хуьлда цунна. قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم, сийдолу элчано элира: لما خلق الله آدم مسح ظهره فسقط من ظهره كل نسمة هو خالقها من ذريته إلى يوم القيامة، وجعل بين عيني كل إنسان منهم وبيسا من نور، ثم عرضهم على آدم فقال: أي رب، من هؤلاء؟ قال: هؤلاء ذريتك. Сийдолчу хьадисехь элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, вайна дийцар дуьйцу вай да хир волу Адам-пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, цунах лаьцна. АллахӀ Дала Адам-пайхамар кхоьллинчу хенахь, Дала цуьнан букъах хьадаьккхира боху хӀора а дуьнен чу ша кхуллур долуш долу синош. Оцу Адам-пайхамаран зуррият вай ду-кх уьш. Вай хӀора а Дала цу дийнахь Адамна дӀагайтинера. وجعل بين عيني كل إنسان منهم وبيسا من نور. ХӀоранна АллахӀ Дала бӀаьргаш юккъехь хӀора адамна нур динера, хӀора синош Дала гайтинера цунна. Оцу Адам-пайхамарна уьш гучудаьхначу хенахь цо элира, قال: أي رب، من هؤلاء, я АллахӀ, хӀорш муьлш бу аьлла. Адам-пайхамар хаьттира Деле. قال, АллахӀ Дала элира цунна: هؤلاء ذريتك, хӀара хьан тӀаьхье ю-кх, я Адам, аьлла. فرأى رجلا منهم, царна юкъахь дерриге мел долчу оцу синош юкъахь цхьа са гира цунна чӀогӀа. فأعجبه وبيس ما بين عينيه. Иза тамаш бира цо оцу цхьанна хьаьжа юккъахь долчу нуро, оццул долу дукха синошна юкъахь цхьа са дара къаьсттина чӀогӀа нур лепаш. Цунах тамаш бина Адам-пайхамар элира: فقال: أي رب، من هذا؟ Я АллахӀ, хӀара мила ву? فقال, Дала элира: «هذا رجل من آخر الأمم من ذريتك». Хьан тӀаьхьенах хир волуш волу цхьа стаг ву-кх хӀара, элира Дала, «يقال له داود عليه السلام». Дауд пайхамар хир ву-кх иза. Дауд шен цӀе йолуш хьан тӀаьхьенах хир волуш волу пайхамар ву аьлла. ХӀетахь АллахӀ Дала Адам кхоьллинчу хенахь, тӀаьхьенгахь, оцу Адамал тӀаьхьа хир волуш волу Адам пайхамарна Дауд пайхамар, Ӏалайхиссалам, гайтинера АллахӀ Дала. فقال, цо элира, Адам пайхамар элира Деле: «رب كم جعلت عمره؟» Я АллахӀ, цунна дахар мел дина ахьа, маса шарахь вехар волуш ву Дауд? قال, Дала элира цуьнга: «60 سنة», 60 шарахь вехар ву, оццул хан елла ша, оццул оьмар делла ша цунна. قال: «أي رب زده من عمري 40 سنة». Я АллахӀ, сан дахарх 40 шо дӀалохьа цунна, элира Адам пайхамар, Ӏалайхиссалам. فلما قضي عمر آدم جاءه ملك الموت. Адам пайхамар, Ӏалайхиссалам, цуьнан хан чекхъяьллачу хенахь, цунна малакул-мовт, са оьцуш долу малик деара. فقال, оцу Адам пайхамар элира-кх: «أولم يبق من عمري 40 سنة؟» Сан дахарх кхин 40 шо бух ца дисина? قال: «أولم تعطها ابنك داود؟» Хьайн кӀантана Даудана хьо кхоьллинчу дийнахь Дала хьайна хьагайтина долу оцу синош юккъехь хьо оцу Дауд синах цецваьллачу хенахь, цу Даудана дӀа ца делира ахь, я АллахӀ, ахь цунна 60 шо делла аьлча, сан дахарх 40 шо дӀалохьа цунна аьлла, 100 шо дузийта Даудана дӀа ца делира ахь хьайн 40 шо, хьо хӀинца Ӏажал тӀекхаьчна аьлчи? Адам пайхамар элира: «فجحد آدم فجحدت ذريته». Харц дира и Адамас, цуьнан тӀаьхьено харц до хьуна. «ونسي آدم فنسيت ذريته». Адамна дицдира, цуьнан тӀаьхьенна дицдина. «وخطئ آدم فخطئت ذريته», боху Элчано, Ӏалайхиссалам. Адам гӀалат велира, цуьнан тӀаьхье доккху гӀалат долуш. ХӀара хьадис бух болуш далийна ду Тирмизи чохь, Сахьихь Сунан Тирмизи чохь луш дора хьадис. Албаничо, Дала къинхетам бойла цунах, цо сахьихь дина дора. ХӀокху хьадисо вайна хӀун хоуьйту аьлчи, тӀаккха Адам пайхамар АллахӀ Дала кхоьллинчу хенахь, цуьнан бух Дала хьадаьккхина массо а цуьнан тӀаьхьенах хир долу синош цунна адамашка гайта а гайтина, оцу хӀоранна синошкахь нур гайтина Дала, оцу нураш юккъехь уггар къегаш, лепаш цуьнан Дауд пайхамар гара, хӀокху дийцарехь вайна билгал долу. Ткъа кхечу хьадисехь а АллахӀ Дала и кхоьллинчу хенахь, тӀаккха и кхоллар муха хилла, АллахӀ Дала Адам пайхамар, Ӏалайхиссалам, кхуллушехь вайна хьагойту хӀокху хьадисо, хьекъал а долуш, кхетам а болуш, ша кхуллучу дийнахь дуьйна а Дала цхьаболу тилар чохь болчу наха ма-аллара, Адам кхуьуш дуьйна жим-жим кхуьуш, кхуьуш, жим-жим тӀаьхьа тӀекхуьуш, тӀекхуьуш, иштта кхетам жоьра, дуьххьара дуьнен АллахӀ Дала ша кхоьллинчу хенахь, иза кхетам болуш, хууш вацара олуш берш карабо, амма царна дуьхьал Дала хоуьйту, Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, шен хьадисехь билгал до иза, Адам пайхамар АллахӀ Дала кхуллушехь кхетам болуш, хӀума къасто а хууш, хьекъал долуш хилла, хӀунда АллахӀ Дала цуьнан шен дерриг зуррият хьагайтинчу хенахь, царна юкъахь уггар нур дерг хьакъастийна Деле ца хаьттина цо: «Я АллахӀ, хӀара мила ву, хӀара хӀун стаг ву?» Хьан тӀаьхьенах хир волуш волу Дауд пайхамар ву аьлча: «Я АллахӀ, маса шарахь вехар ву иза?» Иза вехар ву 60 шарахь аьлча: «Я АллахӀ, сан дахарх 40 шо дӀалохьа цунна», аьлла. Иштта Адам пайхамар, Ӏалайхиссалам, шен дахар дагардеш хилар, дагардан цунна хаар гойту вайна, хӀунда аьлча ша кхоьллинчу Дала дийнахь шена чу са аьллачу дийнахь дуьйна Адам пайхамар, Ӏалайхиссалам, шен шераш дагардеш хилар хоуьйту вайна. ХӀунда аьлча шен Ӏажал тӀекхаьчча хенахь малик цо деъчи, цо ма элира, кхин 40 шо дисина шен бух аьлла. Харц дира цо ша цунна дӀаделла хилар, хӀунда аьлча адам даха лууш дуккха даим дан ма ду, шен хан цхьанне дӀалуш ма дац адам делахь а, цо ша кхоьллинчу дийнахь шен дахарх 40 шо дӀаделлера Адаман, хӀокху хьадисо хьагойту вайна иза. Иштта Бухари чохь а дийцина ду сийдолу Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, хьадис. قال, Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, элира: «خلق الله آدم وطوله 60 ذراعا». АллахӀ Дала Адам пайхамар кхоьллира 60 дол веха а волуш, лекха а волуш. ثم قال: «اذهب فسلم على أولئك من الملائكة». Хьуьлла маликаш тӀе а гӀой, цаьрга салам ло, элира Дала. «فاستمع ما يحيونك فإنها تحيتك وتحية ذريتك». Хьан воло царна тӀе а гӀой, цаьрга салам ло, цара хьайна дуьхьал хӀун жоп ло хьажий, цара дуьхьал делла долу жоп, ахь цаьрга делла долу салам, иза ду хьуна хьан а, хьан тӀаьхьенан зурриятана, хьан тӀаьхьенна вовшашна юкъахь леладезаш долу салам. فقال آدم, тӀе а вахана, цо элира боху Элчано, Ӏалайхиссалам: «السلام عليكم», аьлла маликашка. فقالوا, маликаша элира: «السلام عليك ورحمة الله». «ورحمة الله» аьлла сов даьккхира маликаша. فزادوه رحمة الله: فكل من يدخل الجنة على صورة آدم. Элчано, Ӏалайхиссалам, боху, ялсамани чу мел воьдуш верг Адам суьртехь хир ву-кх аьлла. فلم يزل الخلق ينقص حتى الآن, элира Элчано, Ӏалайхиссалам. Таханлера хан тӀекхаччалц оьшуш, оьшуш, жималуш дуьйцуш ма ду адам аьлла Элчано, Ӏалайхиссалам, шен заманахь. Иштта хӀокху хьадисо вайна дуккха а пайданаш гойту, АллахӀ Дала Адам-пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, иза кхоьллинчу хенахь кхетам чохь хилар, хьекъал долуш хилар, وعلم آدم الأسماء كلها ма боху Дала Къуръан чохь, оцу Адам-пайхамарна ша йолу хӀуманна цӀераш Ӏамийнера ша. Изанна цхьаболчара сонта наха, керста наха цхьацца ма дийцара шайн дийцаршкахь Адам-пайхамар верзина хиллий, цо иштта хиллий, ира вуьшта хиллий, хӀан-хӀа. وعلم آدم الأسماء كلها боху Дала. АллахӀ Дала массо а хӀуманна цӀераш Ӏамийнера ша Адам-пайхамарна, Ӏалайхиссалам. Адам-пайхамарна АллахӀ Дала массо а хӀуманна цӀераш Ӏамийча, массо а хӀуманна юкъа ца йоьду бедар, коч, массо а вай лелош йолу хӀума, ша ерриге а цу юкъе ма йоьду, Адам-пайхамар Дала кхоьллинчхьана дуьйна массо а хӀумангахь кхетам а болуш, хьекъал долуш, оцу дика хила волчу ден, оцу пайхамарна тӀаьхьенах ду вай, вай ша дерриш а, вай синош цу дийнахь вай ден Адаман гайтина а хилла, цо иштта Адам-пайхамар, Ӏалайхиссалам, шен дахарх къинхетаме хиларх, цунах лар ю вайна вешан доьзалшкахь хуьлуш йолу. Масала, хӀетахь дуьйна Адам дуьнен чу ваьлла а воцуш волу шен доьзалхо Дауд-пайхамар, Ӏалайхиссалам, мел вехар ву аьлча, 60 шарахь вехар ву аьлча, я АллахӀ, шен дахарх 40 шо дӀалохьа цунна аьлла, шен дахарх 40 шо дӀаделира Адам-пайхамар шен воӀана, шен кӀантана, Дауд-пайхамарна, Ӏалайхиссалату вассалам. Иштта тахана оцу Адамах йисина лар ю хӀора адамана шен доьзалхочунна хан яхъелла лаарий, шениг дӀаелла, да-нана шен доьзалхочунна вита луур дарий. АллахӀ Дала вайн дуккха а хаза хир долуш долу дийцарехь гайтина вайна Адам-пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, цуьнгара хаза хир долу масалш. Делахь валар тӀекхаьччу хенахь, Адам харц делира ша, цуьнан делла хир долуш долу 40 шо цунах ша ца деллера аьлла. Адамна дицдира АллахӀ. Цуьнан зуррият иштта дицдира Дала, цуьнан зурриятна. Вай дицлуш ду, Адам вицлуш хилла. Адам гӀалат ваьлла боху Элчано, Ӏалайхиссалам, эццахь, вай гӀалат долуш ду. Оцу Адамах ирс эцна вай. Иштта баккхий Ӏеламчу наха олуш ма-хиллара, шен доьзалхочунца къинхетам хилар, шен доьзалхочунца тӀех сов цуьнца вазар хилар, иза фитратехь, Дала вайн чу диллина амалца долуш ду иза адам. Амма да-нана дукха дезар, иза къахьега дезаш ду боху Ӏеламчу наха. ХӀунда аьлча муьлхха а стага доьзалхо хьуна, лаахь а, ца лаахь а, дукха безаш бина Дала хьан амалца. Амма да-нана хьан ахь къа а хьоьгуш, мел баккха безаш ву, яъни аса да-нана дукха дезар тӀехь цаьрца гӀулч еш, цаьрца къа хьоьгуш, гулдан дезаш ду боху Ӏеламчу наха. Амма шен доьзалхо дукха везар Дала фитратехь адаман амалца чу диллина ду. ХӀокхахь хӀокху хьадисо гуча а даьккхи иза. Адам-пайхамар, Ӏалайхиссалам, шен доьзалхочун Адаман шен дахарх 40 шо дӀаделла хилар. Адам-пайхамар, Ӏалайхиссалам, шен кӀантана Даудана 40 шо дӀаделла хилар, хӀокху хьадисехь, хӀокху дийцарехь билгалдаьккхи. Юха а вайна билгалдо кхуьнгахь, Адам-пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, цуьнан дерриге синош гайтинчу хенахь, Дауд меттиг гучуйолу вайна, хӀунда аьлча оцу дерриге синош юкъахь къаьсттина доккха нур долуш, къаьсттина гуш дара Даудца. И Дауд веза хилар, иза а гучудолу вайна кху хьадисехь. Иштта Адам-пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, 1000 шарахь ваьхна хилар, и 40 шо доцург. Иза гучудаьккхи вайна хӀокху хьадисехь, вешан цӀена хир долуш долу бух тӀера маймалх хьадевлла а дац вай, кхийолчу акхаройх хьадевлла а дац вай, Дарвинс кхиболу Делан неӀалт хиларш ма-дийццара. Вай цӀена хир долчу синох АллахӀ Дала Ша кхоьллина волуш волчу Адам-пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, хила аьлла, Дала хила а хилийна, чу са а аьлла, Дала кхолла а кхоьллина Ша дӀахӀоттийна хир волу цӀена хир долу пайхамаран сино, оцу пайхамарна тӀаьхьенах хьадогӀуш ду вай, цу дийнахь вай дерриш а Дала гайта а гайтина, оцу лекха хир волчу Дала со а, шу а шен лазаме хир волчу Ӏазапех лардойла, Дала суна а, шуна а гечдойла. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.